Shalom, horas madihita saluhutna. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang. Pasahaton selamat hari Minggu matu hamu sude ruas nihuriata. Songoni nang tamu nami nama dohoti parmingguo di bagasan sadarion. Tuhat tama nama masu-masu parsaurata. Taparadi maroha nang pikirata parsaora doho debata. Marhite-hite tangiang di bagasan rohatabe martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite-hite edde sian bukwede nomor 723 ayat sada saharodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusu nadenggan naso mangaci, asalam gaddahamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugu otai, walaupun hamu ma debatani si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata para siroha na sumurung didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap doh Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tu hasangapon say parohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami dihaporsiaw nature asa tongtong makirim dihaheheon dohot diha sangapon sugut silehonom mutuaka na porsea diho. Amin. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 700 sonom ayat 1 ayat 2. Ayat 2.
Ta tangi homma pati ni di bata ima pati palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon. Ikon pasangapo mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Dia do lapaten ni oddo. Ikon diha biari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajata rodi akana tua-tua dan jadi paroota rimas nasida ikot patudo hita jala ikon holong rohata tu nasida siolua do nasida jala sisubuton do rohana. Ini masahatna atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan di bata mangulahon naobar tu pati nai. Ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulahon naobar tu pati mi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 600 walu ayat sada dohot ayat 2. Tapauduk jala tapaserek marohata manopoti dosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami roh tujulum huhilalahami rikok doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alanido ubahen na upaserep hami diri nami sadarion di julum jala huparhatopot hami tung najuk do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian julum alanido sa nami aidang dihalomon roham hamatean yakka pardosa alai hamubaon ni roha dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagiduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangyon dohot hagogoon nitod di porbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin.
baga-baga ni debata taringok tu hasesaan ni dosata. Mucat pe aka dolok jalahu mutal aka robean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa mucat sianho jalapadan ni hadamioku nasotupa humordit ninna jahoba si asiho hasangapom madi dibata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 437 ayat sada dohot ayat 2. Rohaku di batu haki, Yesus maringan dia. Tungasonang awak, tundame rohaki, Yesus maringan dia. Yesus maringan dia. Yesus maringan dia. Tunasonang doa nunggu Yesus Allah. Yesus maringan dia. Aunani luhian dapat sambuloki. Yesus maringan dia. Kini main mudar naik, Yesus maringan dia. Yesus maringan dia. Yesus maringan dia. Tunasonang doa untuk Yesus Allah. Yesus Hatani debata turpuk epistel songon patujulu ni jamita di mingguta sadirion ima minggu kuasi modo geniti sian poda bidu 10 pitu mamuka masian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 asa tajaha ma marsika soreng. Manang ise na tongtong marholong ni roha ima ale-ale alai tertuluk di hagugutan pe yang godongan si tutu. Makkaholongi dosa do manangise na makkaholongi pargulutan. Halak na patibo pituna mangalului hamagoan. Ido sahatna martua do aka natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite-hite buku ede nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 2. Asa
tindakon maha porsiao tai songon na hinatindakon di dongata saha porsiao di sedok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana ni tubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya to di porbadia adorang soha bubuan ido tuhata na mau na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahu hundul tu siam di bata jahuba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi hala na mangulu doho na mate au persea diton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan hala Kristen akan na badia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na mandok mula mangulu dosogut dang ni hala nong mate doho dihanguluan na sora suda amin. Shalom, horas madita saluhna. Tapi kita maju titing na masa di minggu tasadarion, minggu tanggal 10 April tahun 2020 sada. Na perjulo, guar ni minggu tasadarion ima minggu gua si morganiti doho topik. Pajong-jong persauran na masih holongan, membangun persekutuan yang saling mengasihi. Peduahon pertengahan week. Di hari Rebo tanggal 14 April 2020 sada, week tolu meringan di Sepugodang masuk pukul 10 sia web. Nama jabui keluarga situ ada Torandus J Siralahi boru sebajutak. Wek sarado wek 2 merdohotima via live streaming jalan marhition pinagido matung macegomos turwas ni wek tolu asaria mahitaro laut pertangiangan ala neng markor mahita disi lau rekaman utima. Petuluhon pengembangan ibadah minggu dewasa mamuka minggu tasadarion nunga tapatupa 2 hari per minggu di Huriata ima na perjolo ibadah perjolo merhata Indonesia pukul 7 saat pukul sia. Peduahon ibadah kedua bahasa watak toba pukul sia 30 1 10 sada 30. Petuluhon ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 1 30 maringana di Sepugodang. Tetap dohita menerapkan protokoler kesehatan do 3M, ima menjaga jarak, memakai masker, dohot manusi tangan, jalhot ma hita 2 sakursi nagajang. Papaton kebaktian bahasa Indonesia, son napengoton tu sude ruas ni Huriata, ibadah berbahasa Indonesia bulan ganjil memakai kidung jemaat, jala bulan genap memakai buku nyanyian HKBP. Palimahon pilihan kas Natal di minggu tasadarion papungu pilihan dohita haporluan tu kas Natal ni Huriata asa taparadi ba di bagasan holong ni roha. Paonopon hari tahun di permingguan hobar tu haputusan ni perhalado asareta perhudul ni akan aromar minggu di Huria ise na parjolo ro tu gereja iman hudul di bangku ni gerejai. Hulang hami salinai hobar tu haputusan ni perhalado asareta perhudulnya akan aromar minggu di Huria ise na parjolo ro tu gereja iman hudul di bangku gerejai. Tapi Tuhan dukungan doa tu inang nyonya sinaga burus regar nomor sahid dobe pedua hon tu sudah ruas di Huriata asa saya di padau tu hatta sian mas persahiton di masa pandemi Covid-19. 14 ruas ni Huria nomor ulang tahun sia tanggal 10 sada 1 tanggal 10 April. Perhalado dok ruas di Huriata pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dok pernikahan di minggu tahun hatan itu hatta na tersurat di pasal 110 ayat sada. Ede sian si Daud puji majahoba aletor diku jalan nasrohaku di bagasan memuji guarna na bediai. Ia keuangan pemasukan pengeluaran bui matakas taida di slide manang na di grup narong di hita B dok rekapitulasi. Soni mati tingna masa dok perhepengon di Huriata di bagasan nasa mingguan mauliate martangiang mahita. Saya nahu puji hami do guarmuna badia o dia bata jauh pertika bahasa jala prasiroha ala dia ramoti hodu hami sian nasa minggu na salku minggu sodarion bui marpung hami di bagasan asine roham marhiti hai pasani dengan tot di pe nahu jalo hami ganuk marsada-sada jala pawas nur hanami Tuhan tu minggu na raope sehoto tong mangaramuti hami padahuna saparsahiton se saluk na karuasmu asa totok kami makatauhon saluk dengan dibasam naku jalo hami di guru nami siganopari akan amasa do akan humoliak pituhan se tuhor pasaton nami asunang ganggu rohan nami marhapur sia tuho marhiti hita Yesus Kristus martakayan Tuhan masih marham dia salhut amin.
Di nanaing manomu-nomu hata ni debata tapuji tuhata sian bukwede nomor 720 ayat sada. Martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhut na. Di hamua kamanami dohot ina nami hatani tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion minggu kuasimodo geniti songon poso-poso na ibaru tubu. Imana di enet sian buku ulaun ni apostel bidu opat mamuka sian ayat 32 rodi ayat 37 ujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songonoma hatani tuhata. Alai saroha sauluado akana porsea na sapunguani. Jaladang adong nanggosada sian aka paradongan namadok hapujunganna artanai. Hato padui saluhutna dietong. Jadi marhaguguon situtuma aka aposteli makatidakon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo situtudo rohani halak mida sude nasida. Aidanga dong manang ise nasida hurangan. Ai ia adong pe sian nasida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibuat ma tuhorni nani gadis nei. Dipiakomai tujulu ni aka apostel. Dungi disagihon nasida mai tu akana hurangan. Jadi adong ma sahalak lepi sian pulo Kipros ima si Joseph na ginuar niaka apostel si Barnabas madok anak ni pangapulon. Digadis ma hauma golatna dibuam ma hepengi laos dipiakom ma tujulu ni aka aposteli. Ima akamang dohot tamuinang hatani tuhata dohot topik minggu di bagasan mingguta sadarion pajongjong parsaoran na masih haholongan membangun persekutuan yang saling mengasihi. Mulubui ni gobarhon punguan perkumpulan manang nadia pe guarna tado rupani baik di aka punguan di huria di parsahutaon di aka punguan marga molohami mamereng hira dua do gobarana. Jadi boy do ta gobarhon punguani songon pasir. Tatanda do pasir ate. Jalahado taberengi
gundukan pasiri, jadi boy do ti boy bana. Molo dibuan misalnya satruk disabur ma di julu ni jabu manang na di dia mai marpungu madisi. Nah, molo tabereng memang sahira na masitio paddo pasiri, sehingga mereka pasir-pasir itu bisa ngumpul dan menumpuk di sana. Alat sitong na holat tatullu kibuti kita tunjuk begini rubung dui jala tobus dui. Artinya coba kita ambil satu-satu pasirnya, pasti tidak ada hubungan satu dengan yang lain. Ima pasir. Itu sebabnya ketika hujan datang, Roma udan itor mabaur doi sude. Langsung dia runtuh, jatuh. Bahkan ada yang terseret arus, terseret hujan itu. Nah, arong dosong oni punguan. Pungudo niyan akamang do tamuinang pungudo songo kita namar huriod namar garejod. Jongjong mahita inna situat takan karra jongjong dehita. Hudul mahita inna hudul. Maredde mahita inna rak maredde. Tapi dangadong barani doa maddo sonari tuhita belum tentu sada hita. Mololau hita notua kahuria na asing, jangan-jangan yang di sampingnya itu pun gak kenal. Tang ditadde. Molo hita bodo pe masih tadan. Molo syukur rupani isi do nakin na saping minang inna opung nisi tiara dui, inna contoh na rupani. Opung nisi parsaurat dui. Bodo pe hita masih tada. Alai molo lambal ga huriai, olo dodang masih tada. Ai siro nakin na saping mina. Imada, takut tada ina. Padahal sawe doa laki. Anggo hita kan bodo pe masih tada. Hola soro sada. Itu dia inang syaha, itu dia mang syaha ini. Ya hami pesanon, ay sabil lo binereng kamu. Ya molodang rohamu itor binereng do. Oh, dang marminggu amang syaha ina roha. Alana hita kan ngasay somal lisi hudulata. Jadi olo datong molo binereng, bah, songon na sodisi. Na tu dia do nuang ina roha. Baru ni hubungan mah tangisi hamu. Imadan, oh, arti ada ngulon na hape, ada ngaka. Jadi itor lulu do roha buti. Alai molo labal ga, molo lau hita tu kota baru, tu Pontianak, berak terbereng besian julu buti. Do na di balkoni. Ang gosong no do. Binoto do hamuna yang naro, manangisi. Harida do pesanon, apalagi molo naukso malisi hudulan na. Ya wala kosong, bah natu dia dunuangin naroa. Belum tentu hita sada. Holat na marmingguido. Jadi ada kumpulan, ada persekutuan, ada organisasi seperti pasir. Mereka kumpul, ya kumpul. Mereka terkumpul di sana, menumpuk di sana seperti pasir, iya. Tapi begitu ada masalah, serap. Itor mabaur sudi. Itu sebabnya Tuhan Yesus mengatakan kalau bangun rumah, jangan bangun rumah di atas pasir. Karena begitu datang hujan, maka pasir itu akan mabaur hata batakna. Bangunlah rumah di atas batu mamak. Ido asa nang halak batak pe dak ya mabangu jabu ahado di bait teh amang dipeletakan batu pertama. Dak pasir dah, batu do dah. Asa hot di hudulan na hot di gulang-gulang nai. Batu do di bait.
baru dibayar mamuse semen. Itu gambaran yang pertama. Molo pajuluhu amadok gudang dupunguan songoning. Saya songo pasir de bana menumpuk do gudang do anggotana. Banyak. Tapi satu dengan yang lain tidak ada interaksi. Lalu kemudian kalau bisa kita gambarkan, kumpulan itu bisa seperti semen. Nah, semen juga demikian. Nang meti bana, alai molo coba hamu mano dijabu buat tamu maju semeni pilih hamu maju sada buti. Mangabui do kan? Tapi sesungguhnya begitu kita tusuk, dia juga tangan kita pasti masuk begitu. Bedana dohot pasir. Kalau pasir itu disiram langsung begini, tapi semen itu kalau sudah disiram dengan air, dia langsung menyatu, bahkan membatu. Gak bisa lagi dipecahkan, gak bisa lagi dipisah-pisah. Sudah. Makanya kalau ada semen, disiram dia udah membatu. Gak bisa lagi. Arong dupunguan songoni, daktar sirang bebana. Apa tahu na masa, apa tahu na terjadi di son na mahami. Mangulu mati di son. Harung dupunguan soni. Jadi mari kita periksa kita yang ada di dalam itu yang mana kita sekarang. Jadi nang roudan lamar gugu deh. Karena itu bangunan ini semua dibangun dengan semen, bukan dengan pasir. Mengikat ini semua adalah semen. Semakin tinggi bagus takarannya, ukurannya semakin kuat. Buido dibangun nomor tingkat-tingkat buti. Bangunan yang bertingkat-tingkat itu kenapa bisa dibangun ke atas, dibangun ke samping? Ya karena itu. Jadi kumpulan persekutuan tidak ada ubahnya seperti itu. Sekali lagi jangan kita bentuk kumpulan atau persekutuan apapun itu, organisasi apapun itu seperti pasir. Namar huriope songonido akamang gotamina. Lalu kemudian kalau dikatakan di sini membangun persekutuan yang saling mengasihi, pajongjong parsaoran na masih haholongan. Jadi kita bercermin, kita belajar dari gereja mula-mula. Kita tahu sejarahnya ini sesudah Pentakosta, turunnya Roh Kudus, lalu murid-murid itu dipenuhi oleh Roh Kudus, lalu mereka berani bersaksi, menyaksikan Kristus yang mati, yang sudah bangkit itu. Bahkan berani mereka menegur kalian yang menyalibkan Tuhan itu. Mereka berkhotbah bukan di ruangan, tapi di lapangan. Dan seketika itu kumpullah. Dan ada 3.000 orang yang seketika itu mau dibaptis di dalam nama Tuhan Yesus. Boleh kita baca nanti di pasal 2 dan pasal 3. Seketika itu 3.000. Jadi jemaat HKBP Singkawang 240 kali 3 belum sampai 1.000. Tapi mereka bisa menjadi model, mereka bisa menjadi contoh, mereka menjadi persekutuan yang saling mengasihi. Pertanyaan kita, rahasianya apa? Ahado kiat sukses ni punguan mananghuria na perjului molo tabereng nakiningan di ayat natajahon jalatung lomo situtudo rohani halak mida sudina sida. Jadi orang-orang yang melihat mereka itu, orang-orang yang menyaksikan mereka, orang-orang di sekitar mereka itu sangat menyukai perkumpulan ini, menyukai gereja mula-mula ini. Kenapa? Apakah mereka orang-orang yang kaya? Yang high class? Oh enggak. Petrus, Yohanes itu orang nelayan. Enggak ada pendidikannya, pendidikan formal. Jemaat yang di situ kebanyakan
petani, nelayan, dan lain sebagainya. Saat itu barangkali masih jarang sekolah formal. Di zaman Paulus memang ada sekolah formal, tapi tidak sebanyak sekarang. Tapi kenapa bisa mereka menjadi persekutuan yang saling mengasihi? Di dalam firman ini sangat jelas dikatakan, alai saroha sauluado akan aporseai na sapunguani. Jadi kalau kita merindukan molo naing idota punguan na masih haholongan, itu kunci na parjulu. Saroha sauluan ma nasida. Saroha sauluan sehati dan sejiwa. Saroha sauluan. Jadi nang dia kafalsafah ni halak Batak, odotong kunci ni akapunguan. Molo tuhamu akan tua-tua nami akahatan nasomal tabigido molo idok unang ma merdua songod dayo tuak sadama songod dayo mual. Karena rasa air tawar itu satu. Tawar ya udah. Alai molo tuak adong dona asom-asom, adong dona tonggi, adong dona pahit. Adong do dang binoto songod dia rasani. Dohonon rasa odang nano-nano ma. Molo ya talang permen nano-nano. Rasa apa ya? Ada manis-manisnya, ada asam-asamnya, ada ya semualah di situ rasanya bercampur. Tapi kalau air tawar mual dihita didok, diinum may bana, sada do. Ido sena idok nakana tua-tua, sada mahamu songod dayo mual, unang merdua, mertulu, songod dayon tuak. Saroha sauluan, sehati sejiwa mereka. Molo baranya umadok sonaria kamang dohot tamuinang. Memang semua apapun yang kita lakukan, baik di perkumpulan gereja, parsahutaon, parmargaon, mari kita awali dari hati. Mari kita awali dari jiwa. Saroha. Ai ditiki didok silatus tutu hatai. Ai Tuhan dohoate. Raja doho. Inna silatus tu Tuhan Yesus, roh Yesus madok, latus syarroham di manang nahatani halak do itu. Apakah itu dari hatimu? Pengakuanmu sendiri atau jangan-jangan itu kata orang? Diam dia, gak bisa dia menjawab. Karena memang itu kata orang, titipan orang, tanya dulu, benar gak dia Tuhan? Yesus mengatakan, apakah itu dari hatimu? Selanjutnya Yesus tidak menjawab apa-apa lagi. Dia diam. Pilatus bingung. Atau terserah Tuhanmu mak, lomomuna mak, naik peluamu, peluahamu, naik persilakonomu, persilako kamu, marsapata Tuhanmu mainna, cuci tangan ibana. Dangarong des tuawin ibana. Dak pola marsapata Tuhami may, marsapata tu yanakon nami, marsapata tu mudar nami may inna natoropi si Barnabas mapalua ina palua. Yesus sudah tahu itu bukan dari hatinya. Apapun yang kita lakukan harus berangkat dari hati. Apakah dari hatimu mengatakannya? Molo tado rupani holong dorohaku tuho isi haruna subui madokone. Anong behita na itur marpura-pura pa mangata molo tadokon holong dorohaku tuho. Alay ati buhado ola nyode. Dak siya non molo siya rohana dui bigiope asing do. Mengatakan sesuatu itu dari hatinya. Apakah dari hatimu memberi itu? Masih leho-leho misalnya. Molo na terpaksa do, kita sudah tahu itu. Tapi kalau sudah bicara hati, ini tidak bicara angka-angka lagi.
Ini kualitas. Leoma, ina. Ina. Alai molo nunga rohana buka, molo nunga rohana ukap, nggak bisa kita batasi, nggak bisa kita larang. Jadi mula domu setu hita, apakah ini dari hati? Jadi semua harus berangkat dari hati. Apakah dari hatimu mengikut Yesus? Aipola maul mangedehon saya mau ikut Yesus. Hola niaja kita sonari. Ayo kita nyanyikan saya mau ikut Yesus. Semua kita bisa menyanyikan itu. Pertanyaannya, apakah dari hati? Kalau itu sudah dari hati, apapun yang terjadi, saya tetap mengikut Yesus. Sekarang ini banyak pengikut Yesus yang hanya di KTP doang, yang hanya di mulut saja. Begitu ada godaan, begitu ada tantangan, secepat itu juga dia berubah. Imanakin natadokoni pasir. Tapi kalau dia benar-benar sudah dari hatinya, apapun, kapanpun, dimanapun, bagaimanapun, dia berani mengatakan, saya pengikut Yesus. Karena Yesus tidak pernah menjanjikan hidup kita ini hidup yang senang terus, aman terus, bahagia terus. Tidak. Orang bijak mengatakan hidup kita ini sebenarnya gaduh-gaduh. Ada pedas-pedasnya, ada manis-manisnya, ada pahit-pahitnya, ada senangnya, ada tidak senangnya. Semua itu dibungkus dalam satu peristiwa. Adong ngulutau nahaci terus, tahu. Rodo ngarupa ni madok anggo hapuguso ngai tangan. Hamuraun na masiluluan. Idu ati akamangate. Ai tangan biang buha puguso ni hamuraun na masiluluan. Jadi itu semua Yesus tidak pernah menjanjikan hidup kita satu warna. Berwarna-warni. Semua itu membentuk kita, siapa kita sesungguhnya. Jadi kalau tidak berangkat dari hatinya, pasti cepat atau lambat dia akan terganggu. Itu kunci pertama. Kenapa jemaat mula-mula itu hidup di dalam persekutuan yang saling mengasihi. Yang kedua, di ayat yang sama juga dikatakan di ayat 32 di dok, jaladang adong nang gosada sian aka paradongan nama dok hapujungan na artanai hato padoi saluhuna dietong. Ado taheamang hatabataki. Adong do na nidok na ripe-ripe baru adong muse ado tehe. Adong do hatabatak songonia te molo ripe-ripe ba bagian namai ale adong do hatopan. Jadi ada milik bersama. Saya tidak tahu kita pernah menonton itu, tapi menurut saya ini menarik. Ucok baba marga batubara dia te. Ucok baba ale ngasilum ibana. Jadi dia katakan begini, ketika dia diwawancarai, Ucok, bagaimana hidupmu? Lalu dia cerita, bagaimana yang kau dapat? Bagi saya ini menarik, dia bilang begini, sebelum sampai di mulut saya, itu bukan punya saya. Alai molonunga di pamangakon, bagi aku namanya. Alai aku di halak Batak, na julu, dakoto satu sonari, nang penong di pamangan nai, tong do piarongi bagian ni geleng na. Ay jolo di hil-hili do baru, inda mabutikan, itijuri do pesipata, peh, inda. Bahasa itijurin na asa jora, nang mangalo-alo dung belga. Ido kan kamangkan, itijuri do songoni buti, au sugari sonari de batu hita songoni, alang mau ma, nita namara. Ngai sapurna-pura nih. Hal yang gue beron ipolga kidui. Mo danaki. Bom hasil na nih.
na di meme do hita. Om mahasilna. Alai nanido nisi ucok babay tohodo ay nadikatok tayi takapunat tadupe. Ati buharo na ngado nga kadalan ni. Ayolo dan dito nga dalan adong mangido-ido gabeta leon. Kanido nuay. Adong manarikot, adong mas spontanitas rupa ni gabeta leon. Jadi saya merenungkan, iya juga. Tapi kalau sudah di mulut, ibarat makanan, kalau sudah di mulut kita ini tinggal menelan. Alay molo disodope, adong tiba-tiba, inda matuhita. Ya udah. Taleo kason ibuti, mangido misalnya gerlekta. Ya udah, nita. Jadi, tang jaminan, itu sebabnya dikatakan di sini bahwa apa yang mereka punya itu mereka tidak menganggap itu bagian sendiri. Ini milik bersama. Kalau lebih dalam lagi dikatakan apa yang kita punya ini sebenarnya itu hanya titipan Tuhan. Anggwa kadongaton itor didok doi. Ini adalah amanah. Ini adalah titipan Tuhan. Ay saya pikir doa. Apun aku namon, dia unamonin. Kan itu nuay, apun aku namon, dia unamonin. Songo dah anak molo talion hai ni manuk buti, kan dipangidu mah. Minta dulu paha ayamnya. Dung di leon, pangidu hamu mah jobu situ dak laki. Ini punyaku, itorin dah do. Torita buni buti. Itor sikunai nama tuhita. Minta dikit sama papa, sama mama, itorin dah do buti. Duk sotara lang nabi huli-huli. Ini sama mama ini. Ileom mahuli-huli itu hita. Angguna tua-tua na julo kan. Mga leomangan. Gulamoy. Kan digotili doy. Molo hurang. Iboto hamu doa hay gotil. Iseduk. Setabi hamu siwiyon na ido. Nah. Inna buti. Tang binoto manangaha. Sugesti do hulalay. Alay butong do ba? Iseduki buti, dakku boto manang nahiya di alam yamu. Awyado songone. Maledo pe ningon atoka diseduki buti. Toho do tutu gabe butong do. Kinata su butong laus marukitu-kiti besi so natabbe. Pinabutong masongone. Saya setuju dengan apa yang dikatakan tadi bahwa berbagi itu adalah jiwa kita. Itu adalah inti daripada persekutuan. Alani molo pitor adong nanaing sirupan itur sudido mangurupi. Dan sesungguhnya itu adalah jiwa gereja. Jiwa persekutuan. Jadi molo adong punguan nasoolo merbagi holan nama jalo di boto tak sehat. Bahkan anon molo berengotan no diturpukon laos diulau ni apostolodoi adalah lebih baik memberi daripada menerima. Jadi semuanya apa yang diterangkan di sini ada disebutkan satu orang yang bernama Silepi, orang Kipros. Naginuaran na apostel si Barnabas, dia menjual tanahnya lalu dibagi-bagi. Begitulah mereka dahulu hidup dengan damai, tentram. Bukan karena mereka punya ini dan itu, tetapi mereka menerapkan kedua hidup yang sangat bermakna tadi. Mereka sehati sejiwa, mereka rela dan mau berbagi sehingga apa yang dia punyai bukan miliknya sendiri, tetapi milik bersama. Akaparadongan na madok hapujungan na artanai. Mereka tidak mengatakan itu adalah hanya sendiri, tetapi itu adalah bagian bersama. Sehingga orang sangat senang dengan mereka. Bahkan Tuhan sangat suka dengan hidup yang demikian. Idohu pikira kamang doho tamuinang manang didia pehita nuaing molo ado nga kapunguata ado nga kaparsaurata ay pesay dibain guari punguani punguan saroha sauluan nina
anggo hola judul doa te. Ko sahat du tubugasan. Pertangyangan punguan saroha sauluan. Inna. Hapedang masih uluan. Masih oto-otoan do. Masih haholongan ninna HP masih hosoman do. Imanuai. Karena itu mari kita periksa kembali apakah persekutuan kita sudah menjadi persekutuan yang sehati dan sejiwa, saroha sauluan dan suka berbagi, masih paleonan, masih palianan. Jadi kita kembali mengoreksi apakah sudah demikian. Kalau sudah demikian, saya percaya, saya yakin itu adalah persekutuan yang disenangi orang dan diberkati Tuhan. Tapi kalau belum, inilah kita praktekkan. Ini juga berlaku di rumah kita masing-masing. Saroha saulua kita aka namar rumah tangga, dohot aka namar yanakon. Gabe jupang ma akalas niroha. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohana mibi. Asa jupang aka parsauran nauli, parsauran naguk holong na masih holongan. Lehot dihami Tuhan, saroha sauluan, dohot na masih palianan, masih patukan, dia kana humurang, gabisikok mahami satu dengan yang lain. Pasu-pasu Tuhan parsauran nami di bagasan narianon, pasu-pasu ruas ni huriam, siada dana na memet, rodi nama gudang. Tupahi akan nahu ulahami di hutanang di balian pe. Saat di homa ngulu nami Tuhan, marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade detasian buku Ede 800 Marede mahita laus tapapungu peliata.
Tatangi akon ma pilihat tatuadupan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasupahan sumay jalaramoti, asa ho parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo dito nga tongani huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi, roni-roni pamataku, dosa dohot gogoki, roni saluhu hartaku. Aliamanami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni Roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardo sa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon, dohot hagogaon, roni has
Mulak mahamudi bagas sadame jalo hamuma pasu-pasu sia debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurhon madame natutodim. Amin.